Munhu loko o ta a lava ku boheliwa nuna wa yena ku va tshamisana ku va na kurhula mutini na swi endla. No ka ni nga endleli xigangu hi ku a hi nyikiwangi matimba yo faya miti hi lava ku miti yi tiya. Ko. Gaza boxa wena u loyiwa hi swimani swimani or maybe a ni a mi vuli straight ku la ku ni lwisa sweswo mi ni femba mi ku ku huma munhu swi twa ku munhu loyi a nga huma la i mgobozi ma twisisa se ma swi kota ku mi tlherisela swilo leswi swi ya ka yena. Sweswo swi ya hi ku hi vulavurisa ku yini. Loko no ta mina le ka n'wina a huma mgobozi ne ha ha tlheriseta ha tlheriseta a copiwa ha tlheriseta ende ni lava a gwaziwa kunene mgobozi. Leyi i Shangani Gang la hi hlela hinkwaswo leswi rhumerisaka Gaza vumenemene vunanga naswona hi tlangela ku humelela lokunkulu na lokuntsongo hikuva hinkwerhu hi le ku tlakuseni ka ririmi na ndzhavuko wa Xitsonga. Leyi i Shangani Gang. Xangi xangi. Hi ri kwala eximoyeni ni ri na sesi Mikateko. Hi khome Gaza boxa lava va vudyeladela ma swi tiva ni ni khome vona eka siku ra namuntlha mara a hi fambi swin'we hi khome manana la namuntlha i vanhu vo hlonipheka swinene eka ri mi amukela ka siku ra namuntlha ximoyeni mhani. Na khensa ku amukeriwa ni khensa na vala van'wani va nga kona lava nga hi yingisela kule va nga kona. Lava mi va amukelaku i gogo Dungamanzi xivongweni wa ka Xirhengani a kaya ni le Boxahuku a Mavilikwe. Ah, va huma la ka hina. Mara loko ni ri la Joni ni kwala Xawela. Loko ni ri la Joni ni le Xawela. Okay. Mina ni huma ka Mashobye. Ma ku ta ka Mashobye? That's why ni ku mi huma hala ka hina. Hi le ka Malamulele ka hala ka n'wina. Malamulele Malamulele yi khome vanhu lava endlaka swilo swo tala to be honest tinqambi to tala ti huma ka Malamulele. Vamfundhisi Vafundhisi va huma ka Malamulele. Vamfundhisi Msarawuri va huma Na vanhu vo pfuna va tin'anga vo tala vo Doctor Hlatha va huma hala ka Malamulele. Va huma kwala. You know Malamulele it's Gaza hinkwayo kahle kahle. Yi helerile ha mi amukela mhani ka siku ra namuntlha hi tlhe hi khensa ngopfu na nkarhi wa n'wina a swi tivi ku munhu wa busy swinene mara mi tshikini migingiriko ya n'wina ya siku ivi mi ta mi ta hlanganisa na hina namuntlha. Egaza Bosch And i nga va ni tlhe ni khensa swinene ne va fiki hi nkarhi. Exactly. Unfortunately a hi ku ri busy ngopfu hi xuta va tshama va nga vileli se na sweswo ne ha khensa ka sweswo. Ni vone mi tina vanhu vambirhi laniwani i mani lavaya va xisati na lava va xinuna? Lowa wa xisati i n'wana wa ka hina. Okay. Kasi lowa xinuna luya hi yena loko ni kumeka ku ni famba ni ya vo Durban or Cape Town hi yena a ni dirayivhaku hi famba swin'we. Loko ku ve ku na vanhu va xinuna va va ni da ku hlambisiwa ni nge va hlambisi hi yena a va hlambisaka. Hey. A hi helelangi va tele lava ni tirhaka na vona. Ku na lava tirhaka loko hi kha hi femba va chayaka macoma un'wana na un'wana na ntirho wa yena ka vanhu lava ni tirhaka na vona. A ni wu tirhi ni ri nexe wu tele ni nge wu koti ni ri nexe. Loko ma ha ta ka yaleyo ya ku mi loko mi mi hlambisa ku hlambisa luya sweswiwani a ku ri na mhaka yi nga endleka ya vafundhisi lava va hlambisaka vavasati ma vona n'wafundhisi wa n'wanuna a hlambisa n'wansati wa munhu a n'wi hlambisa so why n'wina mi vi mi ku n'wanuna u ta hlambisa n'wanuna kuloni then why swi ri mi swi veki hi ndlela yaleyo? Ni vona swi nga basangi tanihi munhu wa xisati ku ni hlambisa munhu wa n'wanuna tanihi n'anga ya xintu leyi yi nga tokota ntirho wa yona kusuka ndzhaku leyi nga kurisiwa kona. Ku na leswi hi faneleke hi swi hlonipha vumunhu bya munhu ha byi hlonipha. Ni na vanhu vambirhi va xinuna va tirhaka hi vanhu va xinuna hi ku a swi fanelanga munhu wa xisati a hluvulela munhu wa xinuna swi va swi hoxekile se swi onha ntirho wa hina ku u languteka u nga ri kahle. Before hi ya kule Gaza Bosh ni kombela ku va vutisa mi swi vonise ku yini ku n'wina mi ta va mi ri n'anga ya xintu swi sungule kwini? Loko ni swi hlayelela ka malembe ndzhaku loko na ha kula mhani wa mina a va ri n'anga. Okay. Hi mina n'wana wa vona wa last born. Swi sungule ku tikomba loko ni ri na 7 years. Hi ku minkarhi yo tala loko ni lorha xilo ni pfuka ni va byela ni ku mhani ku ta endleka xi xa so kumbe ku tata munhu wa njhani a a a swi endleka. Se mara loko ni kha ni kula a ni nga rhandzangi ku va n'anga a ni ri munhu loyi a ni rhandza ngopfu ku khongela ni kulele ngopfu ka swa kereke. Ivi swi fika laha swi ni tsandzaka ni vuyela ka swona sweswi swa ripfumelo leri ni nga ka rona. Na loko ni ri ka ripfumelo leri ni nga ka rona hi ku ni munhu loyi ni nga rhanga ni ponisiwa na ha ri ntsongo, a swi se suka leswiya swa moya wa vukhongeri na ha swi tirhisa hi ndlela ya mina. E vo tala va nga va va languti ka sayiti ra mina ra vun'anga mara hala ka leri ra vukhongeri ni kumeka ingaku xihundla hikuva vo tala a va swi tivi ku ni le ku swi endleni. Ni va ni kha ni khongela nampundzu loko ni pfuka ni chela fole loko ni heta ni sungula ku khongela before ni sungula ku tirha vanhu. Swa ni pfuna swinene swi ni swi ni yisa ku ri ni tlakuke hala na hala ka leswa kereke ni kona mara a ni yi kerekeni. Okay se ivi mi lava mi ni hlamusela laha a a ni na vuxokoxoko byo enta ku fana na van'wana va lava ku swi tiva ni ka tin'anga hina tin'anga tingani kahle like ku na tin'anga to hambanahambana cause van'wana va ku loyi i sangoma ve ri yini ve ri yini luya wa mungoma yes va ku na mungoma ve ku mungoma u khoma lavo yiva then ku va na n'anga lowo tiva mimirhi a ba tinhloko loro kanjhani like vo ka minkarhi leyi hi nga le ka yona a ha swi tivi swilo leswiya se a ni lava mi ni hlamusela ku okay ku na n'anga yo dilana na leswiwani ivi ku na leyo femba yi swi endlisa ku yini hi kota ku tiva ku hambana ka ti-type ta tin'anga leti nga kona. Ku ku na n'anga leyi vuriwaka i xingomatanda. Xingomatanda i n'anga leyi yi ngo famba yi kha yi tirha yi ri hava ndhawu ya yona laha mi nga ta swi tiva ku ni ya hlahluva kwihi yi ngo rhwala beke yi famba yi kha yi pfuna vanhu. Ivi ku va na mungoma, mungoma hi lowo loko ku fana na loko ku yiviwile kumbe ku fiwa ngopfu swilo leswi ni swi vonaka ku swi lava ku mi hatla mi ya swi tiva ku swi endlisa ku mi ya ka xingomatanda xi tirha swona sweswiya ku hlahluva ene mi famba mi tele xi tirhisa mihlava Okay, ngoma i mungoma eh. Ivi se manjheni ku va na nyamusoro a tlhela a va n'anga se mina ni wela ka nyamusoro hi ku ni na xikwembu lexiya xo femba ni tlhela ni kota ku ni tshungula ni tlhela ni tiva na mimirhi ni se ni nga vitana mi nga ni vitana nyamusoro hi ku ha femba hi specialize ngopfu hi swo femba ngopfu. Kambe leswo famba leswi swo fika munhu mi n'wi veka hansi mi n'wi nuhetela. E ku va ku nga ri mina ku va ku ri xikwembu xexi humaka ka mina. Mina ni va ni nga swi voni hinkwaswo leswi endlekaka. That's why ni kumeka ni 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 tirha na vanhu vo tala hi ku ya hi mhaka ya xona xikwembu lexi ku loko se xona xi kha xi tirha vanhu lava ni tirhaka na vona hi vona va nga ta ni hlamusela endzhaku ku ku endleke yini mina ni va ni nga ri ku swi voneni. I ntiyiso ku fika kwini ku loko mi karhi mi tirha ntirho wa n'wina luwa wa ku femba vanhu wa huma munhu let's take a vulavula hi voice ya munhu loyi a ku endlaka swo karhi loko mi karhi mi femba Ya mi kuma ku huma voice ya mina mara ku ri n'wina mi karhi mi vulavula. Mina ni va ni nga swi twi that's why mi kuma ku ni va ni ri na vanhu lava ni tirhaka na vona ku fana na lava vambirhi va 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 ri kona loko kha ku fembiwa hi van'wani va nga hlamusela ku va swi vonisa ku yini mina ni nga va ni kha ni mi hembela hi ku swi va swi kha swi tirhisa miri wa mina mara mina ni va ni nga ri ku titweni ku ku endleka yini. Okay ya ni lava ku ku vutisa na vona laya hi la ku dyondza namuntlha la Yes. ya eh n'wina vambirhi un'wana na un'wana la lavaka ku hlamula a nga hlamuli eh, u ta mi lunghisela mike mi nga vuleli eh minjhani mhani Hi pfukile minjhani n'wina? Hi pfukile mara ni yi tshunete kwalano yes i ka mhaka leyi ya ku femba loko timhaka ta ku famba kha ti humelela ti ti swi endlisa ku yini? Xeweta vanhu hinkwavo lava nga va nga ta va va yingiserile ka nkarhi wa sweswi. Loyi a vulavulaka i mhani Khoni wa ka N'wayila. Loko ku karhi ku fembiwa sorry loko ku ri karhi ku fembiwa gogo Dungamazi va n'wi va ku tirhisiwa nchovo ku va na munhu loyi a va ka a khomelerile a vona ku bava va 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 file total ivi ku kha ku tirha mindhawu. Okay. Loko ku kha ku tirha mindhawu ku kha ku tirha lexiya xa nchovo xi kha xi famba mirini loko nchovo lowuya wu kha wu famba wu mi va wu nuhetela laha ku va ku ku ri na something wu fanele wu yima kona loyi a nge le ku va pfuneni hi chovo leri a nga khoma chovo u fanele a swi tiva ku swi endlisa ku yini like u fanele a teka chovo leriya a ri vekela la tinhompfini wa tshwa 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 ivi then xi xi hentshemula xi xi lexiya loko xi hentshemula. Okay, then hi loyi Gaza Boxa wa huma manjheni hi vona hi ti-action voice ya Gaza Boxa wa hlamusela e a ni tolo ni tile ka wena loko ni ta ka wena ni fika ni ku ni lava i foni ya mina hey foni ya mina yi nga u nga ni nyiki no nyika ti-example swo fana na swo swoleswo e ivi a heta a hlamusela ku u lava i u la yena Gaza Boxa hi n'wi vona ku okay u Gaza Boxa hi makumu hi ku hi yena Gaza Boxa i mani a nga mi byela ku hi mina Gaza Boxa hayi ende phela mhani ni fambe ni ri nexe ni famba na mani na Bobozi. na Bobozi a ni hi vandla va ku vona hayi va ha ri kona va ta huma ivi a tshwisiwa munhu luya a huma a famba loko a tshwisiwa a huma a famba ku continue-iwa loko ku continue-iwa mi ta michovo leriya ri kha ri famba laya munhwini lowuya still loko ri fika ri yima la ri nga ta yima kona ku tlakuliwa sesi ni rivele vito sesi Mikateko loko tlakuliwa sesi Mikateko loko a tlakuliwa Mikateko Mikateko ma n'wi vona ku saseke njhani ta huma Mikateko a kha a ti phafa a hi kombeta hi ti-action na voice hi ta sungula ku vutisana i mani i mani ivi okay i Mikateko Mikateko a sungula ku xava a nyuma manjheni loko a nyuma Mikateko Mikateko u lava yini ha a ni mani mani i ni tekele nuna he swa ku fana na swoswo leswiya hi leswi loko ku kha ku fembiwa va ku ve ku tlakuriwe munhu ku va a tlakurisiwe sweswo ivi hi tlhela hi femba futhi se ku huma swiharhi i nyoka loko ku ri nyoka va fane va wa hansi loko va wa hansi va famba ku fana ku nyoka fana na nyoka A va vaviseki a va vaviseki it's just that loko swo endleka va femba siku rin'wanyani loko ku ri ku swa pfumeleleka hi nga mi vitana mi ta mi ta swi witnessa life ngata e hi nga swi endla sweswo ivi then loko ku ri hi ku i mhisi leyi nga tlakuriwa laha ka n'wina if va fanele va rila ku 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 va mhisi and ku komba ku this thing is serious I'm sorry to say this Mandlori va yile exikolweni mara a hi munhu wa ku va ta vulavula xilungu in details va xi vulavula leswi va xi koxometa va xi koxometa mara loko se ku humile va va ma Nigeria laha vanhu va famberiwaka kona va vulavula xilungu xin'wana xo chavisa ngopfu mhani valavo va swi kota ku vulavula na xi Nigeria na xi Malawi va swi kota ku xi vulavula ivi va na xi na xibunu va xi vulavula loko ku ri ku munhu luya u te va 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 tirhise i swilo swa xibunu ivi loko va heta mi va vutisa ku ma swi tiva na mi vulavula na vona a va tivi na nchumu ivi ku tlhe ku ta byin'wana byi kha byi dzaha mbangi va fanele va laveliwa mbangi va yi dzaha yo ende loko se va hetini u ta twa se va kha va ku ka nuha la ndlwini ka nuha ka nuha ka nuha ku komba ku a ku nga ri vona a ku ri munhu luya a va a ri lahaya a henhla ka vona karhi a va ti a karhi a va tirhisa hi leswi swo tala ni nga tala ku ku hlamula ka swona Gaza Bosh mhani a mi twi ku vava after those things leswi va nga hi byela swona more especially leswi swa ku mi fanele mi pfa mi dzaha mbangi mi tshombonyoka ku fana na nyoka mi rila ku fana na mhisi swi humelela ka miri wa n'wina after loko ku endleke hinkwaswo a mi twi ku vava a ni twi ku vava ende a ni tivi nchumu no byeriwa ku ku endleke yini na yini endzhaku ka loko swi herile that's why ni kumeka ni ri na vanhu lava va ni pfunaka a ni a ni twi ku vava a ni tivi nchumu ku ri swilo leswi nga ta swi va swi hlamuselaka hi vo vanhu lava swi vonaka mina a ni swi tivi na ku ku endleke yini no va munhu ntsena ku na hlamala futhi loko ni kuma se ku ri na vanhu va nga tshama va tele ene ni boheka ku va xeweta ni twa ingaku vanhu valava kumbe vo fika ni va na ti vutisa ku a ni yo tlela ni khome hi vurhongo mara ni gine ni nga tlelangi musi ni kuma ku lava nga fika kumbe ku nga se sunguliwa ku tirha ni tlhe ni va xeweta ni va ni nga tivi na nchumu no byeriwa ku ku endleke yini okay so aho ni la ku ta ni ta fembiwa ne loko ni ta ku na laha mi fika mi rhanga mi va dlaya hukunyana ku mi kota ku mi charger oro ku va na siku ku na siku ra kona vo ngo hi tinganingani hi rona siku ro ku ya fembiwa vanhu or anytime ni ngo fika namuntlha ni ku hayi gogo heyi ni kwani lava ku fembiwa hayi a swi koteki ku mi fika sweswi mi ku mi lava ku fembiwa tanihiloko va kha va mi hlamusela mi fanele mi ni byela kumbe ka ha ri na 2 days before eh ni kota ku phahla ni hlamusela ku na munhu la nga ta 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 fembiwa loko ku ri na siku leri ku ni tivaka ku ta fembiwa ku na leswi na mina ni faneleke ni nga swi dyi swi nga lavekiki emirini wa mina se a swi olovi ku mi nga fika sweswi mi ku mi lava ku fembiwa. Ku na swiyila la. So ku na swiyila swo karhi like i yini swo fana na yini ku leswi ni fanekele ni nga dyi ku ri ku ntirho wa ku femba wu famba kahle? Like na tinyama a ni fanelangi ni va ni ti dya, ma vona, ku fana swo fana na ti-cold drink. A ni fanelangi ni va ni kha ni swi tirhisile. E swi nga antswa ni ti dyela yo miroho. Ende ka swakudya swa mina ku ya hi mikwembu leyi ni nga na yona, a ni dyi xin'wana na xin'wana, na hlawula. Vuswa ni dya lebyiya bya makhaya, lebyiya bya mavele. Phela laha na swi tiva ku ka ti-comments ni va ta mi fone ngopfu, hi ta veka na nambara ya n'wina laniwani. Se loko munhu a la kha a ta ku femboni, swi tikomba kha swi durha i mali muni? Hi ku eya, swi tikomba yi process yin'wana yoleyo. Swa durha hi mhaka ku ntirho lowu a na ha ni wu tirha ni ri nexe, as ni kha ni vula ku ku na vanhu. Mali ya ndhawu hi vuyena, ndhawu i munhu wa nsele, a nge fumisi mina, yi fanele ku hi tshamiso ya rotate, hi nyikana hi nyikana, ma swi vona. Se mi nge koti ku vula moyeni nyana mi ku loko mi lava ku fembiwa mo tana vo 3000 nyana, so eh fambe. Fambela Loko mi ta side three. tana vo 3000 nyana. Hayi, yitsongo 3000. Swi komba ku swa durha hey. Yeah. Ene ni twa mi khumba vo ndhawu laya, because mandhawu swi ya hi ku i wa ka mani xivongo. Mina wa ka Sithole, ene ve ri swikwembu swa ka hina swa mindhawu. Ma swi kota ku va mi ri mindhawu, mi femba mindhawu kuloni? Wa fembiwa mindhawu hi mindhawu kuloni, hi ku a ni vhele xin'wana na xin'wana lexi xi tirhiwaka hi mindhawu, mindhawu u pfuna vanhu hinkwavo. As sesi mi va twi va kha va hlamusela, va ta vanhu vo suka Nigeria, hi fika va fembiwa kwalaya. That's why mi twi va hlamusela ku ti-language hinkwato. Mindhawu i xikwembu xin'wana xi nga tlhariha ngopfu ka mikwembu hinkwayo leyi nga na yona, hi ku tanihiloko a kha a vula ku na xinigeria xa xi vulavula, na Malawi ya xi vulavula, swi vula ku u khecha swilo hinkwaswo. Question yin'wana yi ni hisaku hi leyi. Va kona van'wani va taku ka n'wina va ku, mhani, hi kombela mi hi bohela mukhalabye wa ka hina kumbe mhani va ka hina? E, va kona lava taku va lava ku akisiwa miti. Se hi tirha hi ndlela leyi, a ni vuli, a ni vulavuleli munhu un'wana, ni vulela sayitini ra mina. Munhu loko o ta a lava ku boheliwa nuna wa yena ku va tshamisana, ku va na kurhula mutini, na swi endla. No ka ni nga endleli xigangu, hi ku a hi nyikiwangi matimba yo faya miti, hi lava ku miti yi tiya. Danko, danko. Eh, ni hlamuleke kahle ngopfu leyi, ni hlamuleke kahle ngopfu. I Stephen Gazabot. Vayingiseri ne va ri a va endleli swigangu, ma va twa mhani ne va tirha ntirho wa vona wa xintu hi xiyimo xa le henhla. Hi karhi ya mahlweni na vona. So ku na leya ya yo yini yo boha miti liya, na yona ma endla leswo mi boha miti? E miti ya bohiwa, mi kuma ku amutini like ku na mimoya yin'wana yi nga nghena, yi ti endla nga ku ko va ndlozi ra kwalaya. Mi kuma ku ka hluphekiwa, ku tshama ku kha ku lovaloviwa, swi nga twisiseki a ni. Mi kuma ku khale loko hi ya kwele ndzhaku ka vakokwa wa vakokwana, a ni vanhu va khale, ma swi tiva ku a va rhandza ngopfu ku ti tiyisa. Sweswi va ri ku na ku khendla ni sweswi ve ri sweswi le fexenini. Eish. Swilo leswiya swi na switandzhaku ka lava nga ta sala ka family. Swilo leswiya mi nga ta va va fambi va ya va ya swi teka, vo va ta va se va nga ha ri kona, xi sala xi xanisa nkarhi wun'wani. Xi xo vona a va swi tiva ku va xi fida njhani. Mi kuma ku a xa ha ri na mufidi, xi endla yini? Mi kuma ku ve ku accident, u lovile, va ku u wina apatwini, u lovile, sweswo swo taniya. Se xilo lexiya xi lava ku hi rhanga hi ya femba muti lowuya ku sungula hi xikwembu lexa mindhawu, hi xo xi swi kotaka. Ivi loko se xona xi hetile, xi ta tlhela xi hlamusela ku hina hi fanele hi wu tirhisa ku yini muti lowuya, hi ku a ni nkarhi wun'wani xilo lexiya loko xi kumiwe xi fembiwa, swa endleka nkarhi wun'wani xikwembu lexiya xi ku mi xi fambisa lava la mutini a va humesi yini na yini na yini, se swi famba, swin'wana swi cukumetiwa nhoveni, swin'wana swi famba na mati ani. Ivi ku tirhiwa muti lowuya na vanhu va kwala mutini, loko ku ri ku vanhu vo tikhongela, va kota ku qhuveka va kha va khongela, hi ku xona xa destroyer swinene leswo khendla eku fambeni ka nkarhi. Swi komba ku khendla swi endliwe un'wana na un'wanyana. I ntiyiso ku fika kwini ku swi nga endleka mina ni ta ni ta khendla swi nga ni tirheli ku swi ni nyika mali leyi ni lava ni yi lavaka? Swi va swi endliwa hi mhaka ku a ku fembiwangi before, kumbe ku khendla swo va na vinyi? Ni nga vula ku ku khendla swi fambisana na vuloyi. A ni hi ri tin'anga hinkwerhu, ti ko tin'anga leti swi kotaka ku endla swilo swa vuloyi. Ni ri so ni ri n'anga, a ni swi tivi ku loya. Mina ni kombela matimba ka mikwembu ya ku ya mina ku ni hanyisa. Se na ku khendla, ku na lava u kuma ku loko va khendla kumbe na vuloyi byi kona ka vona, swi fika swi. Swi fambisana. Van'wani mi kuma ku endyangwini wa ka n'wina vakokwa wa n'wina lava nga sungula na muti lowuya a va nga ri vanhu vo famba va teka leswiya na leswiya. Swi fika swi nga tirhi hi ku na lava nga sungula na muti walowo a va nga ri vanhu vo khendla, a vo hanya kumbe hi mikwembu ya vona ntsena. Se mikwembu ya laya loko yi swi nghena swilo leswiya a yi nge swi amukeli ku swi kota ku tirha. Ku na miti yin'wana yi nga na magandzelo ne loko hi kula ku ri na gandzelo so gandzelo leriya sweswiwa loko hi ya kha hi kula a ra ha ri kona gandzelo loko va ri va ri kona mutini ivi ri nga ri susiwa ku va na switandzhaku ka muti luwa kumbe a swi endli nchumu. Swi va na switandzhaku swi ya hi ku mi ri susise ku yini gandzelo leriya. Hi ku lava va nga tisa gandzelo leriya va swi tiva vona ku a va ri endlise ku yini. Hi laha a va hlonipha kona mikwembu ya vona kwalaya. A ni khale na loko vanhu va ya ku tirheni a Joni va vuya va khomi xa n'wanchumu xi fanele xi vikiwa laya or i mali or u xavi movha u vika laya. Se loko gandzelo leriya ri za ri suka laya swi tele leswi swi nghenelelaka swo ka swi nga ri kahle swi ta ku ku onheni. Ya ni hlamuleke ngopfu ka leya gandzelo ku a yi ni kongominyana. Hayi mata va hlamula kahle ngopfu. That's what I like. Yeah, It's such va hlamula a kahle question ngopfu mark. swi simple. Okay, then ku na mhaka leya ya ku va ku a dan'wini ne ku na ndzundze. I'm not sure if mi tiva vito rero mara va ku i nyoka hala i munhu Hi xilungu mermaid. Ya hi xilungu i mermaid mara va ku i ndzundze va ku yi teka munhu wo karhi ya n'wi train ndzeni ka mati ma ni twisisa swa ha humelela swilo leswiya masiku lawa. Masiku lawa a swa ha humeleli a swa ha ri kona hi ku na tin'anga leti ti chayelaka ndzundzu a ni se swi twa ku ti kona kumbe van'wani va nga va kha va swi tivi mina ku vula ntiyiso a ni swi tivi swa ndzundzu mara lexi ni xi tivaka ku nyoka ya le matini yi kona e yi kona hi minkarhi yo tala loko vanhu va ya ematini mi kuma ku ve ri va ye matini vanhu va fambile ndzeni ka mati a va ha vuya ne e a swa ha olovi ku va vuya hi swi vula ku na tin'anga to va vuyisa a ta ha ri kona ti fambile na mimirhi ya kona a hi tivi va fambi va nga dyondzisangi van'wana se swi va swi nga ri swona swa ndzundzu na swi twisisa ku yona yi kona ende na mati wona a ko fanela ku un'wana na un'wana munhu u n'wi teka ku ni n'wi yisa ematini u nga rhangangi u lavisisa ku swa pfumela ku u n'wi nghenisa ndzeni ka mati ku swa endleka u nga vuyi na yena. Ene ku na lexiya xivulavulelo xa ku sweswiwani ne Gaza Bosch loko ku ri ku i le ndzeni ka mati lamaya loko i nga koti ku vuya muti mi va tshama kha va lorha n'wana a kha ri haunted ni ta swi veka njhani n'wana wa vona a kha a xaniseka all the time as mutswari n'wina ma swi kota ku pfuna vanhu valava mi kuma ku a mi swi koti ku n'wi vuyisa mara va ndyangu ma swi kota ku va hlamusela ku n'wana n'wi le matini mara na ha solution ma va byela ntiyiso na. E ha pfumeleriwa ku vulavula ntiyiso hi minkarhi yo tala hi ku ntirho wa hina wu kota ku ya mahlweni ku loko ho vulavula xilo lexo ka xi nga ri ntiyiso vanhu a va nga ha swi koti ku swi tshemba leswi hi swi tirhaka. Lexi munhu a nga xi kotiki ku xi endla u fanele a chucha vanhu ku lexi a ni xi koti ku va nga heteliwi nkarhi va nga heleriwi hi nkarhi ene va tlhela va waste mali ya ku va ta nyika gogo Dungamazi ku ri ku gogo Dungamazi a nge swi koti ku va endlela leswiya. Swi va ku ri vun'anga bya kahle ku hi kaneta kun'wana ku leswi leswi na swi tirha mara loko swi fika la a ni nge swi koti ku swi endla hi ku a ni a ni na matimba ya ku swi kota. Kokwani mi tikomba mi ri munhu wa mbilu ya kahle ngopfu ne se na xivutiso lexiwani na xivutiso lexi ne awo mina ni ta ka n'wina sweswiwani mi fika mi ku Gaza boxa wena u loyiwa hi swimani ni swimani or maybe a ni a mi vuli straight ku la ku ni lwisa sweswo mi ni femba mi ku ku huma munhu swi twa ku eyi munhu loyi a nga huma la i mgobozi ma twisisa se ma swi kota ku mi tlherisela swilo leswiya swi ya ka yena. Sweswo swi ya hi ku hi vulavurisa ku yini. Loko ku ri ku n'wina mi lava ku ti lwela ma ti lwela loko ku ve n'wina mi lava ku ti protect-a ku ri swi nga ha mi endli nchumu hikuva ni tanihiloko mi ni vona ku vhele ni na mbilu ya kahle ngopfu. A loko no loko no ta mina le ka n'wina a huma mgobozi ne ha ha tlheriseta. Back to sender. Ha tlheriseta. A copiwa. Ha tlheriseta ende ni lava a gwaziwa kunene mgobozi. Se A copiwa. aho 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 sweswiwani ni tini a huma mgobozi se ni nga mi byeli ku kwa Ndhunga-Madzi no lava ku mgobozi ne va n'wi gwaza ivi mi yi copa mukwana. Nkosi yami. He boti wa famba boti ni gwazela wena. Eh. Ya, Mi nga mativa, mina loko ni kha ni tirha na vasunguriwa va mina, ni tlhe ni ringeta ku va nyika na mbilu leyi ni nga na yona ku what if munhu loyi u n'wi tlheriseka ku ri n'wana mhana wena, hi wena u nga ta boheka ku n'wi lahla, hi wena u nga ta boheka ku twa ku vava. Why hi nga endli ku loko a endla xilo xi nga endleki ka wena, u tiya hi ku loko ho ya hi ku tlherisela, ma swi vona ku hi ta va hi kha hi dlaya vanhu. Ende loko hi kha hi dlaya vanhu, vanhu lava hi vo hi hanyaka hi vo, hi wo ntirho wa hina. Swi kahle ku n'wina mi ti protecta loko a ku endla lexi xi nga endleki ka n'wina, u ta twa ku vava hi ku yena a ta va ti byele ku ri hayi, Gaza boxa na ku n'wi vona a famba hi wheelchair, o vona hayi se mi driver movha yin'wana, loko a langutisa a languta ku yena u ta twa ku vava, u ta vabyisiwa hi mbilu ya yena, hi yo yi nga ta n'wi twisa ku vava. Ku tlherisela mina a no swi rhandza ngopfu, no rhandza ku munhu a ti tiyisa. I ntiyiso ku n'wina na vatirhikuloni wa n'wina ka department ya n'wina ya vutirhi swa xintu ma ringana? Ngopfu ngopfu, ha ringana hi ndlela leyani. Swa endleka sweswiwani, a ni sweswi mhaka ma ni vutisa mu ku tlherisela njhani njhani, mi kuma ku loko ni kha ni tirha hi ntiyiso, vanhu va ta ala va kha va ta ka mina. Mi kuma ku munhu loko yena nkarhi wun'wani a nga tirhi hi ntiyiso, a hi vangani vanhu va lavaka munhu wo dlaya, ma swi vona. Vanhu vo tala va lava munhu loyi a va pfunaka ku va humelela evuton'wini. Ha ringana vhele sweswo, e la ta vona ku dunga mazi U tiyi ku fika u tiyi ku fika kwihi. Se hi ku mina a ni lwi na munhu, loko va ringeta ku ni ringa a swi nge ni tirhi, a ni mina ni le nyipini. Nyimpi yi tshama na n'winyi wa yona. I kona loyi a nga tshama a ta ka n'wina ku mi n'wi pfuna ivi a ku a nga pfunekangi? A ni se tshama ni hlangana na swona, a ni se tshama ni hlangana na swona. Ko va ku ka malembe ndzhaku, hi ku ntirho lowu vhele loko ni wu wu ni sungula a na ha ri ntsongonyana. Sesi luya wa swi tiva, n'wana wa ka hina, ni yo tshama ku ta munhu u kuma ku nkarhi wun'wani u rhwaliwile a nga koti ku famba, a ni chava. A ni huma ni ya yima ndzhaku ka yindlu ni rila, ni ku byela ni vanhu lava va tlhela. Se va lavakulukumba va ku a va nge tlheli, u ta hanya. Ivi himpela ni va pfuna, ivi ni n'wi vona tlhe munhu luya a ta a yimi kahle a kha a hanya. Van'wani mi kuma ku wa ta a hlangane nhloko, ku na rihuhu ra ra ntumbuluko a ri tshunguleki na hi mimirhi, leswiya swo hi leswiya swi nga le nyameni ya yena. Se ku va na rihuhu lera ro i mimoya yi ngo lo hlangana yi lwa ka yena munhu, a ni mi kuma ku a endla nga ku u fana na yaloya wo penga. Ene vhele loko o tekiwa u ta yisiwa exibedhlele va ya n'wi tlhava tinayiti tetiya. Se vo fana na va lavaya loko va fiki va kha va endla sweswiya, ha swi kota ku hi va pfuna na vona, mara leri ra ntumbuluko a hi nge ri koti ku ri susa hi ku vhele swo va tano, swo va xitano. Then ku va na masiku lawa ho twa kunene ku veri ku na tin'anga to karhi ve ngo ti na xivoni. Mi ya mi fika va endla leswi va endlaka swona, then n'wina mi vona xivonini, mi vona vanhu lava mi karhataka. Hi mpela swi kona kona swilo leswiyani, or se ku na vukhendlakhendla byi nga nghena tin'angeni, or ku na yini? Eish, a ni se kotlana na swona swa xivoni. Xivoni a ni xi tiva ku xi kona khale, na loko na ha kula mhana mina a va xi tirhisa koko a ni ri ntsongo. E mara mina a ni swi koti no xi endla xivoni xexo, a ni xi tivi, a ni na ntiyiso wa swona ku kusuka ku ri swona ku fika kwihi. E a ni na xo khomeka ngopfu hi xona, a ni xi tivi xivoni. Ya, yin'wana leyi before ni rivala, vafundhisi swi va kona vafundhisi kokwana, mi ngo kaneta mi lava ku va protecta, mara va kona vafundhisi va ya ku atin'angeni va ya kuma swo va tiyisa na ku tikereke ta vona ti kula, van'wani no va kota ku vona vaprofeta. Ku va mugobhozi loko va ku fire va mawa. Swi kona. Mina ho murhi lowu mugobhozi wa ku sungula kereke laha. Hayi, na na themba ni twe ku la ku ta joyina. Hi la ku va xavela, hi la ku ve xava murhi wa vona, se murhi wu lowu wu kona? E murhi lowu kona. Murhi lowu nga kona hi lowu, swi fana na loko munhu a ri ka business ro karhi, a ku ni lava ku business ra mina ri tlakuka, ni ri swilo swo taniya. E va kona van'wani vafundhisi, van'wani himpela a va ti tin'angeni. Va kona lava mi kumaka mpela va ta etin'angeni va lava ku pfuniwa, mara ku nga ri hi ndlela yo lava ku dlaya, ku lava ku kuma vo matimba ya ku na vona loko va yima exikarhi ka nhlengeletano va kota ku va filiwa, va twiwa. E a hi hinkwavo. Se mina na vhe ni vutisa, i murhi wihi lowu endlaka wa kota ku vona, u kota ku vona swilo leswiwani? Hayi. No, Gogo va la ku mina I want to dyondzisa. know. Gogo, Mina ku- ni lava ku mi fika vona. mi ku hayi ni landza hlampfurha na yini ni swi mikisa swa endla ku munhu a vona oro nda hlamusela xitori lexin'wana endzhaku mara Kumbe- i murhi wihi kahle kahle lowu endlaku vanhu lava vona. Vanhu lava mi kumaka va ya ta tin'angeni va ri vafundhisi va lava ku vona ni i vanhu lava va nga tsutsuma mandlhozi kuma ku va na mandlhozi swa olova ku hi nga va endlela mimirhi ya ku va kota ku phalaza va kota ku pfuleka exifuveni swi ta sungula hi milorho loko va tlele va lorha va kuma ku hayi loko va fika kerekeni kumbe leswiya va nga swi lorha himpela swi tshamise sweswiya se se swi to ta kunene se va nga ha lorhi se swi ta life ka vona. Va kona Okay. va ku a va lorhi mara ku na lexi xa ku ku na swidzahiwani va kota ku vona ku ku endleka yini hi vutomi bya mina but vona hi ntumbuluko a va swi koti ku vona but va dzaha swidzahadzahani swi kona swo fana na sweswo kumbe ho tihleketelela hina. Swidzahadzahani a ni na vuxokoxoko bya kona mara ni swi twini ku swi kona leswi va swi dzahaku van'wani a ni swi tivi ku va dzaha yini ku va kota ku vona i va vaprofeta. Okay, a ni kombela ku vutisanyana. Hina ka ni ta nghena ka ku kula ka hina ka question yin'wana ni nga na yona mara sweswi ni lava ku rhanga ni tiva ku loko yi ta ka swilo swa vun'anga swa tlulela na lomu kuma ku kokwana va ri n'anga kumbe mhana va ri n'anga ivi va hundza emisaveni swi vhe swi va swi herini kumbe ku na munhu loyi swi n'wi tlulela loko ku swi kona hi swi vonisa ku yini ku se swi yi kwihi. Swa tlulela vanhu vo tala lava nga tin'anga a vo davuka va ri tin'anga ntsena i ku va ku ri emutini ka malembe ndzhaku hambi ko va ku munhu wo va nga swi tivi loko ku ri ku a nga emutini a ku ri na n'anga ku fanele ku va na n'anga ku fana na mina vun'anga lebyi ni nga na byona i bya mhani wa mina mhani wa mina va ri vun'anga lebyi a byi ri bya kokwana wa vona na mina loko ni hundza misaveni u kona un'wana loyi swi nga ta ya ka yena van'wani swi sungula hi ku a vabya a xaniseka un'wana mi kuma ku loko u ri munhu wa xinuna swi nga lunghi hambiloko a teka nsati swi nga endli a tirha mara a hola mali a nga yi voni un'wana na ku lorha u ta tshama a kha a lorha swi na ti-sign sign to tala swona sweswo mi ta vona na maendlele a yena van'wani u tshama a ri na anger moya luwa wu kha wu n'wi xanisa mi va ku hayi loyiwani a nga hanyi kahle namuntlha u pfuka a kwatile mundzuku u pfuka a ri njhani njhani u va u kha u n'wi dirayivha se loko swi fika ku se swi swi vona ku ti-action teto hinkwato a mi le ku ti voneni van'wana swo n'wi vabyisa. Okay. Mgobozi tshama a kwatini a nga ri na mandlhozi loyi loyi na mandlhozi loyi va n'wi cheka gogo la U lava ku fembiwa. Hayi a va ti va ta fembiwa. Okay. Va amukelekile. Yo hetisela. Yo hetisela question ya mina hi leyiwani a ni swi tivi ku ni ta va ni kha ni huma ka swin'wana na swin'wana na. Kambe loko hi kha hi kula for hi tshama hi swi vona ho swi twa ve ri a ni ku na mirhi ya vavasati leyo gangisa leyi va ka a ku cheliwa ximitswana hansi ka ririmi loko mi mbathapana ve ri ku na wun'wani murhi a va wu vitana mixaxaphansi lowo loko se mikateko va va tshame laya a ni swi tivi ku va va wu toli kumbe va va wu dyini kumbe njhani a ni swi kota ku tikuma ni kha ni endla swilo swo huma ndleleni na vona va tshamise sweswo hikuva langutisa matihlweni vona va tikuma kha va khomiwe hi xithongwani ma va lorha mina a va ni tivi na mhaka va nga ni tivi va lorha mina ni kha ni endla swilo swo huma ndleleni na vona kasi swi le ku humele hi ntiyiso hi kha hi yo tshama so. Hayibo njhani? Se sweswo leswiwani i swi fambisana na vuloyi swi tirhisiwa hi vanhu valavo ngo va na titokoloxi hi leswi hina tin'anga hi lwaka na swona sweswi ku hi tshungula vanhu lava se va ngo nyikiwa n'wanuna walowo tshama kha a va xanisa ku swi suka walowo a hi na wona mara lowo wo vanhwanyana va mi rhandza hi na wona mara ha pima loko se mi ri na ndyangu hi nge mi nyiki walowo hi ku swi nga ta mi fayela muti na nhwanyana loko a nga kumi vukati a nga gangisiwi hayi ha n'wi tirha voko a navetisa ya mi ta nyika condition ku mali mundze mikateko ya swa tika ma ta ku le ku tikeni he mhani ku ri you know what ne mi ta vhe mi hi charge Maximus la King Back va ta hakela okay yeah so ko tala ni hi twa timhaka ta ku ve ri loko wo kuma n'wansati luya maybe hi mirhi. Swi nga endleka a ku rhandza swa ngopfu swi heta hi leswi ka xilungu a heta za a va psycho, so relationship yi nga ha tsakisi, a va toxic, a tshama ku lava la kusuhi, loko a ku vona na nhwene un'wanyana u endla tinyipinyipi. Hi swona ku fika kwihi kwa mhaka leyi? E sweswo hi swona ngopfu. Ha hunguta masiku lawa hi ku ha swi vona ku swi hi vangela ti-problem. U kuma ku vanhwanyana lavatsongo ni nge n'wi tirhi hi ndlela yaleyo, hi ku i vafana vangani va nga ta ti dlaya hi mhaka ya yena. Se hi tirha vanhu lava hi swi vona ku i munhu nkulukumba, u lava ndyangu, u lava ku tekiwa, se U fana ha na n'wi mina, tirhi. so. E hayi swihlanga a swi endleliwi swihlanga. Na va botigas ya boxa va ha ri vatsongo, a va tirhiwi hi mimirhi yaleyo, hi lava va aka miti. A ni nga yevule gaza hinkwayo ya. Exactly. Hayi, ku nga u nga tirheki. Ku nga nga tirheki, swi nga onhaka. Okay, se sweswiwani ka loko mo cheka ka TikTok, I'm not sure if ma yi landzelela ngo TikTok, mara ka TikTok ku na tin'anga, vafundhisi vo hambanahambana lava va ngo va hlahluva, mi va foyinela ka WhatsApp, va batlolo waya va ku hlahluva ka WhatsApp, u va hakela maybe 500 rand. Swi kahle kumbe a swi kahle na? Kumbe ku munhu loko a za a hlahluvi o fanekele a ta ndhumbini? Leswiya hi to red i xilungu xi nga nghena, mara loko munhu a lava n'anga u fanele a yi landza hambi ku va kule njhani la yi nga kona. Ya fika hi n'wi hlahluva a kha a yi vona na yena yi n'wi vona. Se kumbexana hi ngo hi ku i mhaka ya xilungu, na ku nkarhi wun'wanyani van'wani va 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 ri kule, ende vun'anga se sweswiwani exi byi le fexenini hi ndlela yin'wana yo chavisa. E ku na swin'wana leswi swi endlekaku a swi fanele swi nga endleki, mara hi ta ku yini, wa boheka ku swi amukela, swi hi yisa na le hansi hina van'wana hi nga ha ha khomeleleki kwalaya ka nawu walowo hi nga byeriwa wona. E ku na swin'wana hi vun'anga a swi fanelangi ku endliwa, ende na ndhumba la ku nga na timhamba ta mina a ni fanelangi tikhamera ti nghena. Hi ku yini? Ku na hloni, ni fanele ni hlonipha ndhawu liya. Leswi ni swi tivisaka swona a swi se ni dasa ni ku se vun'anga byi le xilungwini ngopfu, hi boheka ku swi amukela. Na xiphiri xa mina na vatshunguriwa va mina a xi fanelangi ni xi tiviwa hi vanhu hinkwavo. Ma swi vona sweswo? Tanihi ku fanele ku va ndhawu leyi nga hlonipheka, na loko vanhu va nghena ka yona va swi tiva ku va nghene hi ku tshunguriwa, hayi ku mi yi vona hambi mi ri kule. I ntiyiso ku fika kwihi ku loko mi nghena endumbeni mi fane mi va ku ri na swiyila, more especially n'wina mi tshungulaka? Ku na swiyila endumbeni. Tanihi vanhu va xisati a ni ma swi tiva ku loko va ha ri vatsongo va na ku pfa va vhakacha kwele va vhakacha kona, vulali ka leswa hina swa xisati. E loko a ri ka timhaka letiya ta xisati a nga a swi pfumeleki ku a nghena, unless loko o nghena a kha a twa ku vava. Hi boheka ku n'wi laherisa hi ndlela ya hina leyi hi tivaka loko a ngheni a ti taniya, hi fanele hi n'wi komba ku laherisa leswi ku swi nga sali swi va na switandzhaku, ngopfungopfu hayi ka hina, ka yena. Ka yena. E. Se ku na liya, before mi getting back, before ni rivala, ku na liya loko ve ri munhu loko a welini ne, hi swona na ku ri ku tekiwa risiva chelanyana laha ka lowa n'wanuna laha, mfethela mfethela mfethela, i mi koka mi ku gwi, ku vhe ku huma swilo laha ndzeni? Hei, xisweswo a ni swi tivisi swona. Mina ni swi tiva hi ndlela leyi, loko munhu a werini nkarhi wun'wani mi kuma ku nhwanyana loyi va nga phungela swin'we wa n'wi tiva, ni ha n'wi xavelela, hi n'wi tshineta kusuhani. Ku na swin'wana hi swi tekaku ka yena ivi hi hlanganisa na timhamba, hi nyika luya wa xinuna, hi n'wi nwisa, ivi swilo leswiya swi nga block-a ivi swi kota ku huma. Ende loko ku ve se manjheni a ni ku na ku wela nkarhi wun'wani nhloko mi kuma ku se ya Ya tshavatshava, tshavatshava. hi hisa xirhengele laya xi tshwa, ivi se hi n'wi tlhandleka laha, a nge swi twi na ku hisa laya, ivi loko hi xi susa hi n'wi tlhavela, ivi hi n'wi nyika timhamba letiya, a swi teki masiku mangani o hanya munhu a va kahle. Se loko mo kuma ku luwa wa n'wansati vo fana va mugobhozi vo rhwalela swinhwanyetana kwala ku fambeni, a nga ha swi tivi na ku u thothi kwihi, se mi ta n'wi kumisa ku yini ku a ta tisa swo karhi mi ta kota ku hlanganisa na timhamba? Hi tirhisa swa yena mugobhozi hi hlanganisa na timhamba. I swi twini mugobhozi. Tshama kha a wela misa luya King Bags. King Bags. Ya. Mina a ni lava ku vutisa laha ka ku as mi tirha hi ku femba, titlholo ma ti tirhisa na? Na ku za hi kuma ku munhu u lava ku fembiwa, hi rhanga hi n'wi hlahluva, hi swi vona laha ku loyi u lava ku tshunguriwa hi ku rhanga hi n'wi femba. Hi nge n'wi koti ku n'wi tshungula loko hi nga n'wi fembanga. Na ti tirhisa na tinhlolo. Or munhu wun'we loyi a fembaku a tlhela a tirhisa tinhlolo. Ko va ku King Bags va fiki late, a va swi hlamuseli khale matirhelo ma swilo leswiwani hi ku hambanahambana. Se mi ta swi vona kahle ka episode. I know, I know. Swa twala. Yes. Se ku vi na un'wana wa tin'anga ka Gaza va ku u na swihadyani like maybe tihuku. Loko mo kuma a nga ri kona tihuku ta hi ta vulavula. Hi swona ku swa endleka mi endla ku huku yi kota ku vulavula. Eish, ni nga hemba. Ni nga hemba hi mhaka ku a ni na byona vun'anga bya swiharhi. Vanhu lava nga ni khoma i vanhu va lava nga tifela ni tirhisa moya wa mikwembu. Ni nge ni nge swi kaneti, hi nge swi soli. Mara e ni nga hemba a ni swi tivi ku swi endleka njhani. That's why ni ku matirhelo ya hina tin'anga ma hambene swi ya hi ku u khome hi va mani swi endlise ku yini. Ai, futhi mina ni ta tlhela ni vutisa a kokwana wa mina a ku ri n'anga ni a ku ri na xisinyani xin'wanyana xisinyani lexi loko u xi tshunela voko u ku i xi tlela hansi no rivala va ku a xi tshungula yini mara loko u xi tshuneta voko ku i xi tlela hansi loko u suka tlhe xi vuya a ma xi ma xi tiva xisinyani xana Xa njhani xa green? Xa green. I mpfuku. Okay. I tluka ra pfuku. Ri ri xi xi va kha xi tirha ngopfu yini? Kokwani mina a kokwana va lovi na ha ri ntsongo a ndzi ta ni endla grade 4. Ri tirha swilo swo tala i tluka leriya ende a ri byaliwi hi munhu un'wana na un'wana. Bebela na lova ri fa. Ma swi vona ku Yeah. Eh. A ri byariwi hi munhu un'wana na un'wana a ri nyikiwi munhu un'wana na un'wana. Okay. Van'wani va swi kota ku va matirhelo ya vona mi ya va fika va mi tirha hi rona tluka leriya loko swi fambelana na na ku va mi tirha hi rona. Okay. Ku na ndhawu yin'wana ho twelela va ri loko i ya i ya cela mimirhi i fane i fambisa sweswi Xikwembu xi nga ku tisa xiswona yi kona ndhawu yeleyo. Eya yi kona. Why mi fane mi nghena loko no nghena ni mbarile ku ta endleka yini? Swi vula ku murhi walowo a wu nga tirhi hi ndlela ya koho. Ku na ndhawu leyi ku kwalano ku tala ku va ku va ku ri na vanhu va vafana lava va tirhaka kona ku cela mirhi nkarhi wun'wani mi rhanga mi ya ehosini ku va na vanhu lava faneleke ku va mi celela. Mirhi leyi macelelo ya yona a hambanile. Ku na leyi loko tilo ro za ri dzindza na yona a ya ha ceriwi a ya ha pfumeleriwangi ku mi nga yi cela. Se swa hambanahambana swi kona sweswo mara ku na vanhu va kona a ko ya un'wana na un'wana a fika a ku ni ya ku hluvuleni ni cela murhi ko va na vanhu vo karhi lava faneleke ku swi endla. Ku fanele ku nghena n'wina mi nga tin'anga ntsena kumbe na mina loko ni basile ni nga nghena? Ya mi nga nghena mara loko ko ya ku hi ku nga ku hluvuriwile a swi talangi ku ku ri vanhu va xisati ku va ku ri Vavanuna. vavanuna ende a ko ya un'wana na un'wana ku na vanhu va lava tirhaka hi swona sweswo ku va hi celela wona murhi walowo. Eish mina loko ni tekiwa laha ni tekiwe kona ni dye ngo nyama liya ya huku leyi a ku hlambisiwa vanhu hi yona va tsema kuma ku nkolo wu sala na murhi ni kombela ku vutisa ku ku dya nyama liya a swi na switandzhaku na? Ku dya nyama liya a swo va na switandzhaku hi ku nyama liya yi va yi nga ri na problem nkarhi wun'wani u kuma ku yi lo dlayiwa ku susiwa nyongwa ku susiwa ngati ya kona a swi na switandzhaku ka vanhu lava va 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 ku va yi dya. E swi ya hi hi vanhu ripfumelo ra vona na mikwembu ya munhu so mina tihuku leti ti tirhaka vanhu a ni ti dyi. E na vona a va nga ti dyi a ku dya hina a ni ti landza hi ti-plastic every every time a ni ti landza hi ti-plastic every time kuma ku ti dlayiwini ti veke fridge a ni to ya ni fika ni ti rhwala ivi ni famba na to me nyama ni yi rhandza ngopfu xem a va ta dyoka tihuku ti kona will call ku papo tihuku ti kona and then we go ivi hi teka nyama liya hi dya ni yi dye ngopfu hi ku ve ra yena switandzhaku a ni ni right a ni twa nga ku i khosi ya ku ni nga ha byi kumi byin'wana A yi na vukati switandzhaku. oh, all right no na swi twisisa se ya so eish ku na ku na ku na vuvabyi lebyiya nga ri masiku lawa ve ri i cancer hi Xitsonga mina a ha ri tsundzuka kahle hi Xitsonga cause kokwana wa mina a va a ku ri n'anga ni a va ku i fukuzani a ti talangi tin'anga masiku lawa ti kota ku deal-a na vuvabyi bya fukuzani. Ka kokwani ni va voni vo tala va ta va na madilonda va fika va va endla endla a vuya after se a holini a ri kahle vo tala lava ni nga va twa ku masiku malama va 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 ya tin'angeni mara dyi nyanya ku bola nenge wu nyanya ku nghena ndzeni or voko ri nyanya ku nghena ndzeni why vanhu va nga swi nga ha koteki koteki mimirhi yo hela ya ku tshungula mfukuzana kumbe ko vo chasa hi ku tin'anga ti nga tala tin'wani a ta ha ri ta mampela. Mimirhi yi kona. Ene vun'anga na byona bya hlupha byi lava a byi lavi u jaha. Byi lava ku tiyimisela u lavisisa swilo ku u vutisa ka mikwembu ku ku fiki munhu hi loyi ni n'wi hlahluvini na yena ma n'wi vona nenge loyi wa le ku boleni. Ni kombela mi ni nyika mimirhi ya yena leyi ni faneleke ku n'wi tshungula hi yona ivi mi kota ku deal-a na swilo leswiya. Loko mikwembu ya n'wina na mikwembu ya yena yi hlangana ni swa koteka ko va ku foni ya mina yi na swilo swo tala a ni ta mi komba yin'wana minenge a yi borini kwalaya na loko se yi horile ni kha ni yi hlambisa na ku mina tinambara ta mina hi ta pfa hi kombana swona. Se swa tshunguleka loko ku ri ku ma swi kombela mara hi vumina hi matimba ya mina ni ku leswi na swi kota ni nge endli swilo hi ndlela ya kahle swi lava ku kombela ku sungula. Ah, ka va le hansi. Mina ni lava ku vutisa na liya ya ti-spiritual wife and husband. Swa koteka ku munhu a va na spiritual husband ivi a nga swi twi ku xi kona mirini wa yena because normally hi twa ku i fane i swi twa ku ku ndleke yini hi wena loko u pfuka or whatever mara swa koteka ku xi va koho mara i nga vi na ti-sign ta ku vona ku xi kona. Hayi a swi koteki ku ri u nga swi twi. Swilo leswiya loko u ri na swona vanhu lava swi va hluphaka a ni xi ta as ingaku ko va munhu loyi u n'wi tivaka xivumbeko u tikuma u ri ka timhaka ta masangu na munhu evurhongweni se van'wani lava se u nga kuma ku swilo leswiya se va cheriwe se i khale se swi tshame ngopfu xa n'wi xanisa hambi ku ri na nhlikani mi kuma ku a nga ha ri na ku tiphina e swi va hi ndlela yaleyo. A yi safe. Se mara swa swa koteka ku loko se a swi twini a a a nga ya maybe ka dokodela kumbe swi lava xintu ntsena ku susa swilo leswiya. He leswi a swi lavi madokodela swi lava xintu hi ku a ni hi swilo leswi nga nghena kumbe hi mimirhi swi fanele swi ya susiwa futhi hi mimirhi liya yin'wanyani mi fanele mi lwa na swona ku tshungula munhu wa swilo sweswo swa tika. E swa tika hi ku mi fanele mi lwa na xilo lexiya ku mi ze mi n'wi tshungula ze xi nga ha swi koti ku tshinela kusuhani na yena ene vo tala va tshunguleka hi ndlela ya ku mi rhanga va fembiwa ku tshungula ku kota ku ku femba ku nyika tindlela ta ku hi swi tiva ku xilo lexi nghene njhani swi ndlise ku yini ivi se na ku tshungula swi kota ku olova. Ku na un'wana last ne ni to ka ni nga n'wi vuli vito munhu loyi i vulavula marito ya so ka mina a ku. Ni chavile ku titsoneta kusuhi na wena hi mhaka ku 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 ndleke swilo swa so which means papa vana va wena i hundze emisaveni so now hi nawu wa ka vona i Muzulu i nawu wa ka vona loko munhu a loveriwini va teka ndzhuti wa loyi a nga lova va wu hoxa ka n'wansati loyi a nga loveriwa kumbe n'wanuna loyi a nga loveriwa i ntiyiso ku fika kwini ku sweswo swa endleka. Swona swa endleka hi ku loko hi kha hi tirha ha hlangana na swona swiyimo swo tala emindyangwini mi kuma ku munhu u sukeriwe hi nuna a ha ri ntsongo mi kuma ku a nga tirhiwangi hi tindlela ta kahle ndzhuti luya wa nuna luya wu tshama wu ri kona ka yena na loko a kuma munhu a swi yi mahlweni fanele swi hatla swi onhaka hi yini a nga ku na leswi a nga endleriwangiki swona hi ku loko munhu a loveriwile u fane a susiwa ndzhuti lowuya. Ene wa xaveleriwa hi ku ku hava n'wanuna la nga ta pfumela ku hambanisiwa na nsati wa yena. Se ku na timhamba leti munhu a hlambisiwaka hi tona, a tirhiwa hi tona, ku nuna luya wa n'wina a khongoteriwa ku a za a swi amukela ku un'wana n'wanuna a a ngheni mi hanya na yena. Zwi khou konda. Yeah, ne. Wanga leyi very Eh, No, Botemba. it was Nga ri Botemba na xivutiso. okay a va vutisi. Yeah. Eh, loko loko ha ha ri ka topic yaleyo mhani ni kombela ku vutisa leswiwani mhaka yo whether munhu i n'wansati kumbe i n'wanuna mi tshame swi loko munhu a tshame a ri wexe ni a ra xivundzanyana a tikuma se a kha a nghena ka foyini a kamba swilo swo huma ndleleni swo homboloka a ti pfuna hi yexe i swilo leswi fambelanaka na vuloyi kumbe i ntumbuluko ke? Hayi swi va swi nga tshamisekangi swi va swi nga tshamisekangi hi ku munhu a nga fanelanga a ti pfuna a ri yexe u fanele a va a ri na munhu kusuhani na yena. Se swi na nghozi mi swi twini va ri swi Ngobozi. ndliwi Ngobozi. va ri swi ndliwi All right. Swi endliwa A hi swi yini? endliwi. Swi endliwa hi Ve ri swi na vuloyi. swi na vuloyi Na vuloyi ndzeni swi ri vo ku chela. I munhu a a nga swi chela. Eh. spiritual what what swa Swi sungurisa swi sweswi. sungisela Okay. swi sungurisa sweswi Se before ni rivala ku na leyiwani futhi ne ku na tin'anga to tala ne loko ti ri na mathwasana. Ve ri ti xanisa mathwasani va nga khomiwi kahle, va biwa, va nga Va tleli ka sweka, ndhawu va ya kukula. Kahle. Like video yo kukula, I feel like yi better. Swa antswa, swi twisisa, mara ve ri va biwa van'wani, va tlerisiwa handle, like va xanisiwa nkarhi Na wun'wana. hi timhaka ta masangu. Yes, loko kuma ku n'wanuna a xanisa vavasati lava va hlongoliwa na navusiku. Ni nga mi kombisa hi luya wa ka Generations, va ku mani a ri tshidi loyi a ri nuna wa yena. Va yini van'wana va ku he a xanisa mathwasana, ma ba, ma endla i yini lexi endlaka ku mathwasana ma fa ma xanisiwa? I timhaka ta ku i nawu wa kona ku mo fa ma dyondzisiwa ku ma tiya, ma kota ku tiyisela, or ko va vanhu va va na timbilu to biha na? A yi na yi twa na yeleyo. Ku mathwasani a xanisiwa, a ni yimi na swona, hi ku loko munhu a ti ku chayeriweni, hi n'wi teka ku fana na ku i muvabyi. I muvabyi wa yini? U vabya mimoya leyi lavaka ku endle ku kombiwa ndlela na ku va na swin'wana, ku fana na ku u ti exikolweni ku dyondzisiwa. Ku mathwasani ya biwa, a swi le nawini. Ende n'anga loko yi ri ya xinuna yi ze yi endla timhaka ta masangu na thwasana, a ka ha ri na vun'anga, and a ka ha ri na lexi va nga ta ya mahlweni na xona. Hambi voya ku to va ku ri ku n'wi dyela mali, ku a ku na leswi nga ta tirha. Laha ku nga na mikwembu a yi twanani na thyaka, yi lava leswa kahle. Ende mathwasani ku ya swekisiwa, ya tlilinisiwa, ya endliwa mihlolo hinkwayo, a swi fambisana na mikwembu. Munhu luya a nga telangi ku tlilina, u suke kaya a kha a tiva ku kukula, a kha a tiva ku sweka, a tiva ku hlantswa, loko a na nuna wa yena wa n'wi swekela. Lexi a nga xi tiviku i timhaka ta xikolo xa vun'anga. Ku xanisa thwasani hi ku ri dyondzisa tihlolo, hi swo swi nge le nawini. Ku xanisa thwasani hi ku famba na yena u ya cela mimirhi, hi swo swi nge le nawini. Ku a ku tirhela, a ku hlantswela, ku endlela swilo hinkwaswo, hi suka hina tin'anga hi onha. Loko ku ve ntirho wa mina wu busy ngopfu, swi kahle ku ni nga lava munhu loyi ni nga ta n'wi hakela a ni hlantswela, a ni kukulela, mina ni kota ku dila na lavaya. Lavaya a va telangi swona swa muti, va tele ku dyondza mimirhi na ku hlahluva na hinkwaswo. Swi va swi nga ri kahle, hi ku loko munhu a ri ku chayeriweni, a kha a abusiwa, a biwa, a tlilinisiwa, ku ri mitirhotirho leyi hinkwayo leyi, leswi a nga tela swona u ta swi dyondza hi nkarhi muni? Ene a nge swi tivi, u tshama a chuhile munhu yaloye, a nga ha ri na ntsako la a nga kona. Ya, hi timinetse titsongo leti ti nga sala ne, i yini marito lama mi nga ta ma byela tin'anga letitsongo ta ha taka? Cause ka nkarhi lowu hi nga ka wona, ku na tin'anga to talo, tin'wani ti na vo ma 17 years, tin'wani ti 8, like vatsongo va tele swinene, ende va le ka social media vanhu lava. Vanhu lava lavaka tin'anga a va ha swi koti ku mi kuma n'wina mikulu, a mi busy social media. Posta layana ku gogo swimanimani, then va ya ka yena, mi kuma ku vo tala va rila after, va ku i tin'anga leti a ti hi khomi kahle. I yini marito lama mi nga ta byela tin'anga letitsongo ta ha taku? Ni ta ku thokozani tin'anga hinkwenu, n'wina lavatsongo, n'wina ma ha taku kwala ndleleni ya vun'anga. Vun'anga a byi na ku nitsongo. Loko wo za u vuriwa n'anga swi vula ku u munhu lonkulu, u mutswari wa vanhu hinkwavo lava taka ndhumbini. A hi hlonipheni vun'anga bya hina, hi pfuna vanhu hi ndlela ya kahle ende hi hloniphisana mindhumba ya hina. Vun'anga a byi na fexeni, byi ta tshama byi ri vun'anga. Na hina se hi ngo kula hi nge te ta, a hi chayeriwangi hi ri ka malembe lawa, hi sungule ha ha ri kwahalaya, na hina va hi kha hi kula hi ri na byona. That's why na namuntlha ha ha khomelelini. Ene vun'anga a byi na xichomi, ene vun'anga a byi na ku phikizana. Munhu un'wana na un'wana u famba hi pace ya mikwembu ya yena, hi ku loko ho lava ku phikizana swi endla ku swilo swi nga ha fambi kahle. Ya, mi yi twini. Ni twisa ku laya va yi pfale kahle ngopfu Gaza Boxa. And lexi ni xi rhandzaka hi mhani, va te before va sungula migingiriko ya vona ya siku, va rhanga va kombela ka Xikwembu, which means va hlonipha ntirho wa Xikwembu, ene na voho va kota ku khongela Xikwembu aka hinkwaswo leswi va swi endlaka. Ni sure ku hinkwenu vayingiseri namuntlha mi ta va mi tiphinini hi nongonoko wa hina, hi karhi hi famba na mhani wa hina la, va karhi va hi dyondzisa ngopfu hi religion ya vona. Inkomu.